우리는 성공의 8단계대로 A코어를 실천했을 때 누구나 다 성공할 수 있다고 얘기해요. Biz bu başarının 8 adımı ve 8 ana formülünü uygulayan herkesin başarılı olabileceğini düşünüyoruz. 성공의 8단계의 첫 번째가 꿈과 목표를 설정하는 일이잖아요. Başarının 8 adımının birinci maddesi hayal ve hedef belirleme. 내가 이 사업을 통해서 어떤 것들을 이루고 싶고 그걸 이루기 위해서 어떤 목표를 정해야 될지 여러분들이 가장 먼저 생각하셔야 되는 거예요. Ben bu işi yaparken hedefimle neye ulaşmak istiyorum, neyi elde etmek istiyorum. Siz bunları düşünüp bunları mutlaka belirlemelisiniz. 그리고 오늘처럼 이렇게 시간을 투자해서 내가 이 정보를 들어야 누군가에게 소개도 하고 나 또한 제품을 정확하게 알고 쓸 수 있게 되겠죠. Ve hani bugünkü gibi buna vaktinizi ayırıp bugün bu eğitimi dinlemeliyim ve benim gibi bu ürünleri kullanabilecek, beğenebilecek kişilere bunları en güzel şekilde anlatabilmeliyim diye düşünmelisiniz. 전화 라비아가 여러분들에게 이렇게 정보를 줄 수 있는 건 이미 애터미 제품을 통해서 애용자가 됐기 때문인 거예요. Rabia'nın da bu kadar güzel ürünleri anlatabilmesinin sebebi ürünleri gerçekten severek düzenli olarak kendisinin kullanması. 그리고 라비아의 열정적인 제품 설명을 통해서 여러분들이 저 제품을 사용해 보고 싶다는 생각이 들게 되잖아요. Siz de onun bu güzel anlatımını dinledikçe siz de bu ürünleri kullanmak istiyorsunuz, değil mi? 그러면 여러분들이 아직 사용해보지 않은 제품을 누군가에게 사용해본 것처럼 설명할 수 없기 때문에 이런 시스템에 들어와서 그 사람이 이 정보를 여러분들처럼 듣게 하시면 되겠죠. Siz henüz kendinizin kullanmadığı bir ürünü başkasına düzgün bir şekilde açıklayamazsınız. O yüzden siz de bu şekilde eğitimlere, ürün eğitimlerine etrafınızdaki kişilere davet edip sizin gibi bu bilgileri dinlemesini sağlamalısınız. 우리가 줌 미팅을 통해서 이 정보를 듣는 게 전달이 빠를까요? 아니면 현장에서 만나서 정보를 전달하는 게 전달이 빠를까요? Sizce böyle toplantılara insanları davet edip toplu bir şekilde dinlemelerini sağlamak mı daha hızlı olur, yoksa herkesle tek tek görüşüp ürünleri anlatmak mı daha hızlı olur? 이렇게 화면을 보고 얘기를 하는 것보다는 직접 만나서 얘기하는 게 훨씬 전달이 빠르겠죠. Ee, Böyle hani online olarak değil de buluşarak insanlarla bireysel olarak yani yüz yüze buluşup anlattığımızda daha etkili olur, değil mi? 그래서 스폰서인 혜리가 여러분들하고 눈 마주치고 이 정보를 빠르게 전달하려고 지금 튀르키예 가 있는 거예요. Bunun için de sponsorlarınızdan biri şu anda Türkiye'ye geldi ve sizinle beraber insanlarla buluşmak için Türkiye'de. 그리고 곧 한국장이나 응국이 튀르키예로 여러분들한테 정보를 전달하러 떠날 거잖아요. Yine yakın zamanda Han ve Ilguk da Türkiye'ye gelecek. 그러면 여러분들이 하셔야 될 일은 무엇일까요? O zaman sizin yapmanız gereken ne? 스폰서가 튀르키예에 머무는 동안 최대한 많은 파트너들을 스폰서한테 안내해서 정보를 듣게 해야 되겠죠. Sponsorlarınızın Türkiye'de olduğu süre boyunca olabildiğince çok kişiyi onlarla tanıştırıp onlardan bilgi almalarını sağlamalısınız. 그런데 여러분들이 참여하지 않으면 여러분들의 파트너를 소개할 수 있는 방법이 있을까요? Ama siz bir şeylere katılmazsanız e, etrafınızdaki kişileri nasıl davet edeceğinizin yöntemini öğrenebilir misiniz? 여러분들이 어떻게 바쁜 여러분들의 시간을 내서 스폰서를 만나고 스폰서에게 명단을 소개할지 그 명단을 찾으셔야 되는 거예요. Yani siz ne kadar yoğun da olsanız yine de sponsorlarınızla buluşmanın, onlarla görüşmenin bir yolunu bulmalısınız. 그래서 늘 내가 안내했던 사업 설명보다는 한국 네트워크 마케팅이고 한국에서 온 스폰서가 안내하게 함으로 인해서 이 정보 전달이 빠르게 해야 하잖아요. E, Ne de olsa hani siz ne kadar her gün anlatsanız da sizin anlatımınızdansa bu Kore merkezli bir şirket olduğu için Kore'den gelen birinin anlatması daha hızlı etkili olacaktır. 그리고 스폰서가 안내하고 언제까지 트리키에 있는 게 아니기 때문에 스폰서가 한국으로 돌아갔을 때는
내가 주기적으로 만나고 미팅을 통해서 그 사람이 관심을 지속해서 가질 수 있게 후속 관리를 하는 거예요. Yine de hani sonuçta Koreli sponsorlarımız da sürekli olarak Türkiye'de değiller. Onlar da Kore'ye döndükten sonra siz yine bu görüştüğünüz kişilerle sürekli düzenli olarak görüşmeye devam ederek onların takibini yapmalısınız ki ilgilerini kaybetmesinler. 그리고 파트너들의 현재 상황에 맞춰서 내가 어떻게 관리해야지 될지를 스폰서랑 상담을 통해서 얘기하시면 돼요. Ayrıca bu partnerlerinizin, üyelerinizin de durumlarını analiz ederek, hani takip ederek nasıl bir yol ilerlemeniz gerektiğini de sponsorlarınızla danışıp onlarla görüşmelisiniz. 그리고 나처럼 이런 일들을 함께 할 수 있는 사람들을 복제해 나가는 거거든요. Ve bu şekilde bizim gibi bu işi yapacak, bu işte ilerleyecek partnerleri aradığımız bir iş. 그런데 여러분들이 이렇게 하는 일이라고 함께 하자고 얘기하면 파트너들이 따라 하던가요? Ama siz bunu insanlara söylediğinizde hemen herkes sizi takip ediyor mu? 우리는 누군가에게 말로 하자라고 얘기하거나 알려주는 게 아니라 단톡방을 통해서 내가 하고 있는 일들을 보여주면서 따라하게 만드는 거예요. Bizim yapmamız gereken insanlara bunu sadece sözle anlatmak değil, onları gruplara davet ederek orada biz de yaptığımız şeyleri paylaşarak bizim yaptığımız şeyleri onlara gösterip örnek olmamız gerekiyor. 그러면 이 성공의 8단계 안에서 내가 매일매일 행동으로 실천하는 것들이 있고, 이걸 내가 파트너들에게 단톡방을 통해서 알려줘야 따라하는 사람들이 생기잖아요. Bu başarının 8 adımında da bizim her gün yapmamız gereken adımlar var ve bunları da gruplar aracılığıyla partnerlerimize, üyelerimize göstermemiz gerekiyor. A코어는 우리가 매일매일 행동으로 실천해야 될 사업의 기본 원칙이라고 생각하시면 돼요. E-Koru'da bizim her gün yani her gün yapmamız gereken adımlar olarak düşünüp bunları her gün yaptığımızda başarıya ulaşabileceğimizi düşünmelisiniz. 네트워크 마케팅은 보이지 않는 소비자의 멤버십을 구축하는 일이잖아요. Network marketing hani her gün görmediğimiz tüketicilerin sistemini oluşturma işi. 저도 처음 이 사업을 시작했을 때 어떻게 진행을 해야 될지 방향을 설정하기가 어려웠어요. Ben de bu işe ilk başladığımda nasıl yapmam gerektiğini anlamam zor olmuştu. 그런데 모든 성공자들이 매일 이 A코어를 행동으로 실천하면 성공할 수 있다고 해서 저도 이걸 진행해 봐야 되겠다라고 생각했어요. Ama başarılı olan herkes her gün bu 8 adımı yaptığını söylüyordu ve ben de bunu yapmam gerekiyor diye düşündüm. 이 A코어를 실천하니까 기본적인 사업을 어떻게 진행해야 될지 툴이 정해져서 오히려 사업 진행하기가 쉬워지더라고요. Bu 8 adımı her gün yapmaya başladığımda e, süreç içinde ne yapmam gerektiğini anladım ve işlerim kolaylaşmış oldu. 첫 번째가 책 읽기예요. Birincisi kitap okuma. 우리가 이 인간관계십 속에서 소비를 이뤄내는 사업이기 때문에 각자의 생각이 달라서 초창기 때 이 생각을 맞추기가 너무 어렵더라고요. Biz sonuçta insanlarla görüştüğümüz insan ilişkileri üzerine kurulu bir iş yapıyoruz ve sürekli olarak tüketicilerle görüşüyoruz. Ama herkesin, her insanın düşünce yapısı farklı olabiliyor. Düşüncelerimiz uyuşmayabiliyor ve bunları anlamakta bazen zorlanıyoruz. 세미나에서 같은 강의를 듣고 나랑 다른 행동을, 다른 말을 하는 파트너를 이해하기가 어려워서 이 사업이 힘들다고 생각했었거든요. Bazen seminerlerde hepimiz aynı eğitimi dinliyoruz ama herkes farklı bir yönden anlıyor, farklı bir şekilde anlayabiliyor, farklı bir şekilde düşünebiliyor ve birbirimizi anlamakta bazen zorlanabiliyoruz. 제가 너무 힘들어하니까 제 스폰서가 네트워크 마케팅 서적을 하나 저한테 보내주더라고요. Network marketing bu. 이 인간관계십을 너무 내가 힘들어하니까 스폰서가 나한테 네트워크 마케팅 책을 하나 선물해 줬어요. Hı. Ben de bu konuda, bu insan ilişkileri konusunda başlangıçta çok zorlandığım için
sponsorum da bana bu network marketingle ilgili bir kitap gönderdi. 그 책을 읽으니까 책 속에서 왜 그런 일이 벌어지는지를 내가 경험하지 못했던 것들을 간접 경험할 수 있게 그런 일이라고 알려주더라고. Bu kitapta da gel. 내가 경험해보지 못했던 힘든 상황들을 책 속에서 그런 일이라고 알려주더라고. Hı. Benim henüz deneyimleyememiş olduğum bazı konuları bu kitapta okuyup anlamamı sağladı. 그게 나한테 그 굉장히 큰 위로가 되고 그 시간을 견딜 수 있는 힘이 됐던 것 같아. Bu da benim için çok faydalı oldu ve o süreçte benim gelişmem için yardımcı olmuş oldu. 그래서 여러분들도 기회가 되면 인간관계론이나 아니면 네트워크 마케팅 서적이나 짬짬이 시간 될 때 읽어보시면 도움이 되지 않을까 싶어요. O yüzden siz de vakit buldukça insan ilişkileri üzerine ya da network marketing sistemi üzerine bazı okumalar yaparsanız sizin için de işinizi kolaylaştırır, yardımcı olur diye düşünüyorum. 우리는 시스템에서 반복해서 정보를 들어야 소비자들한테든 누구한테든 얘기할 거리가 생기잖아요. Biz sistem sayesinde sürekli olarak bilgileri, eğitimleri dinlemeliyiz ki insanlarla görüştüğümüzde, buluştuğumuzda da nasıl davranmamız gerektiği hakkında fikrimiz olsun. 각자의 직업이나 거리에 한계가 있기 때문에 우리가 모든 시스템에 다 참여할 수가 없잖아요. Yani hepimizin sonuçta farklı işleri veya hayatında yaptığı başka şeyler olduğu için bütün her şeye dahil olamayabiliriz. 그런데 애터미는 이 VOD 영상을 통해서 제품에 대한 거나 사업에 대한 많은 자료들을 찾아볼 수 있게 진행하는 회사잖아요. Ama Atomi'nin bu video izleme üzerine birçok içeriği bulunduğu için çok kolay bir şekilde bu bilgilere her zaman ulaşabiliriz. 여러분들이 매일 시스템에 참여해서 직접 강의를 들을 수는 없지만 각자 계신 곳에서 핸드폰을 통해서 이 VOD는 시청할 수 있잖아요. Siz her gün düzenli olarak belki eğitimlere katılamayabilirsiniz ama her gün telefonunuzdan istediğiniz bir zamanda video açıp izleyebilirsiniz. 그래서 내가 항상 이 영상을 통해서 이 열정을 유지해야 되는 거예요. Ve bizim her gün böyle videolar üzerinden izleyip kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. 제품을 사용해보지 않은 사람은 누군가가 좋다는 얘기만 듣고 다른 사람을 진심으로 이 제품을 쓸 수 있게 권유할 수는 없거든요. Ürünleri kullanmayan birinin de sadece başkasından duyduğuyla bu ürün güzelmiş diyerek birilerine tavsiye etmesi mümkün değildir. 이 제품이 정말 좋고 효과가 있다는 게 알아져야 상대방이 도움을 받았으면 좋겠어서 나를 위해서가 아니라 상대방을 위해서 전달하기 때문에 설득이 빨라지는 거예요. Ürünleri gerçekten kullanmalı, faydasını ve etkisini hissetmeliyiz ki bunu gerçekten içtenlikle etrafımıza anlatıp hani insanların faydalanmasını isteyerek bunu anlatmamız gerekir. 그리고 애터미를 통해서 어떻게 소득이 되는지 정도는 우리가 설명할 수 있어야 되겠죠. Ayrıca Atomi sayesinde nasıl kazanç elde edebileceğimizi de bizim açıklayabilmeli olmamız gerekiyor. 애터미를 이렇게 소개하는 건 만남을 통해서 결국 가능해진다는 거예요. E, Atomi'yi anlatmak da bu şekilde e, insanlarla buluşarak mümkün oluyor. 그리고 아까 말씀드린 것처럼 소비자들을 만날 때나 이 사업을 전달을 할 때 경험이 부족해서 어려운 점이 있다면 스폰서와 상담을 통해서 간접 경험을 만들고 그걸 통해서 빠르게 전달하게 하면 돼요. Ayrıca biraz önce de bahsettiğim gibi insanlarla buluştuğumuzda bir şey anlattığımızda yetersiz hissettiğimiz zamanlarda da sponsorlarımızla görüştürüp onlardan destek alıp onların deneyimlerinden de faydalanırsak 우리가 işimiz daha 제품을 hızlanır. 우리가 제품을 사용하는 것도 결국 지나가는 아무나가 나한테 권유했을 때보다 내가 신뢰하는 지인들이 나한테 얘기했을 때 저 제품을 써보고 싶다는 생각을 할 수밖에 없게 되거든요. Ürünleri biz kendimiz kullandığımızda da hani ilk defa görüştüğümüz birindense
etrafımızdaki kişiler bunu daha iyi fark edip onları daha hızlı bir şekilde fark edecektir ve onlar bize soracaktır. 그래서 여러분들이 새로운 사람에게 애터미를 전달하고 싶다면 그 사람하고의 관계십을 통해서 신뢰를 쌓는 일부터 먼저 하시면 된다고 생각해요. Siz yeni birisine de bir üründen bahsedecekseniz, bir şeyden bahsedecekseniz de onun ilgi alanına, neyle ilgilendiğine, neye ihtiyacı olduğuna dair önce bilgi edinip ona göre anlatırsanız daha iyi 저는, olacaktır. 저는 초창기 때 이 A코어를 실천한 걸 파트너들하고 단톡방을 통해서 공유하면서 함께 진행을 했어요. Ben de bu işe ilk başladığım zamanlar bu Eğitkor'u grup üzerinden kendi partnerlerimle beraber birlikte yürüttüm. 그랬더니 함께 진행하는 사람들이 늘어날수록 제 멤버십이 커지는 속도가 빨라지더라고요. Bunu benimle birlikte yapan insanlar sayesinde de üyeliğim hızlı bir şekilde büyüdü. 다음 넘겨줘. 지금 한국에서도 코어를 다시 진행하고 있는데 이걸 우리들이 현장에서 진행하기 좀 쉬운 방식으로 변경한 거거든요. Bunu şu an Kore'de de tekrar uyguluyoruz ve bunu daha kolay bir şekilde yapabilmemiz için böyle kısalttık. 여러분들이 리더들부터 이렇게 매일매일 행동으로 실천해야 될 것들을 공유하는 걸 시작하셨으면 좋겠어요. Siz de her gün yapmanız, liderlerden başlayarak her gün yapmanız gerekenleri bu şekilde madde madde yazıp her gün uygulamaya çalışırsanız iyi 너무 olur. 많은 사람들이 정보를 올리다 보면 이 정보가 그냥 스쳐 지나갈 수밖에 없게 되거든요. Çok fazla kişi bunu yüklemeye başlarsa bunun takibini yapmak biraz zor olabilir. 그래서 단톡방에서 세븐코어를 진행을 할 때는 10명을 넘기지 않고 팀으로 나눠서 진행을 해보면 좋을 것 같아요. Yani çok fazla kişi olduğunda bunun takibinin yapılması da zor olacağı için başlangıçta 10 kişiyi aşmayan gruplar kurup sizinle beraber yapacak kişilerle bunu sürdürürseniz daha iyi olacaktır. 여러분들 혹시 나는 하루에 한 편씩은 매일 영상을 본다 하는 분 있으면 손 좀 들어보실래요? Siz her gün ben bir tane video izleyip bunun hakkında bir yorum yapabilirim diyenler el kaldırabilir mi? 지금 제 화면에 25명 나오는데 손든 사람은 두 분밖에 안 계시는 것 같아요. Şu anda benim ekranımda 20 kişi var yaklaşık ama sadece 2-3 kişi el kaldırıyor. 이 세븐코어를 진행을 해보면 내가 애터미 사업을 바르게 하고 있는지 아닌지 나 스스로가 가장 정확하게 알 수 있어요. Bu Seven Core'u uyguladığımızda aslında bu işi ben ne şekilde ilerletiyorum, ne hızda ilerleyebiliyorum. Bunu kendimizin fark etmesini sağlıyoruz. 여러분들 학교 다닐 때 숙제 검사 받으셨죠? Siz okula giderken ödevlerinizi kontrol ediyordu öğretmenleriniz değil mi? 애터미도 이렇게 어떤 면에서는 내 스스로가 어떤 규제를 둬야 되고, 그리고 이렇게 하는 mo습을 보임으로 인해서 파트너들이 따라했을 때 이 시너지 효과가 있을 수밖에 없게 돼요. Burada da her gün yaptığımız şeyleri böyle yazarak, partnerlerimizle de paylaşarak, onların da paylaşımlarını kontrol ederek beraber ne yaptığımızı, nasıl ilerlediğimizi görmenin ve hızlı bir şekilde ilerlemenin yöntemi. 내가 매일 애터미 사업을 진행하고 있는지 아닌지를 다른 사람한테 점검받는 게 아니라 나 스스로 나한테 숙제 검사를 하는 거라고 생각하시면 돼요. Ya bunu her gün birine böyle rapor veriyormuş gibi değil, kendimiz için aslında. Ben her gün ne yapıyorum bu iş için diye kendimizde farkındalığını sağlamak için yapmamız gerektiğini düşünmeliyiz. 내가 기존에 알고 있는 내용을 가지고 새로운 사람들을 계속 만나서 설득하기는 어렵지만 영상을 통해서 제품이나 애터미 사업에 내가 플러그인 되어 있으면 이 정보를 통해서 누군가를 설득하기가 훨씬 쉬워지더라고요. Ben her gün yeni kişilerle belki tanışıp her gün herkese farklı bir şey anlatamayabiliriz ama bu videolar sayesinde kim nerede olursa olsun bunları izleyip e, yeni bilgiler edinebilir.
어렵게 쓰실 필요 없이 여러분들이 오늘의 영상 올려주는 걸 보고 1번의 제목을 적으시면 돼요. Yani bunu zor olarak düşünmeye gerek yok. Her gün bir video izleyip o video hakkında ne düşündüğünüzü kısaca yazabilirsiniz. 여러분들이 세븐코어에 거짓말로 적을 수가 없기 때문에 저녁에 영상을 안 봤으면 이거 적기 위해서라도 영상을 통해서 애터미 정보를 한 번은 들을 수밖에 없게 되거든요. Bunu her gün paylaşmanız gerekeceği için hani siz sonuçta yalan da söyleyemezsiniz. O yüzden gün sonunda eğer bir video izlemediyseniz bunu bir şeyler yazmanız gerektiği için oturup izleyeceksinizdir o videoyu. 이건 서로 다른 장소에 있어도 단톡방을 통해서 얼마든지 진행할 수 있는 일이에요. Yani biz nerede herkes farklı bir konumda da olsa bu gruplarda bunu paylaşarak herkes her yerde bunu yapabilir. 튀르키예는 특히 거리가 멀기 때문에 우리가 팀워크로 하는 사업인데 매번 만나서 할 수 없기 때문에 단톡방으로부터 팀워크를 만들면 돼요. Özellikle Türkiye çok büyük bir ülke ve farklı bölgelerde partnerlerimiz vardır ve bizim bu işi bir ekip işi olarak yapmamız gerekiyor. Her günde birbirimizle buluşamayacağımız için öncelikle bu gruplar üzerinden ekip olarak hareket etmeliyiz. 그리고 각자가 좋아하는 제품들이 있으시잖아요. Ve hepimizin sevdiği, kullandığı ürünler vardır. 내가 오늘 사용한 제품 중에 가장 기억에 남는 제품을 적고 이 제품이 어떤 효과를 주거나 왜 좋아서 쓰는지에 대한 간단한 팁을 적어주면 다른 사람들이 보고 저 제품을 쓰고 싶다는 생각을 할 수 있겠죠. Mesela bugün kullandığınız ürünler arasında en çok hoşunuza giden, en çok sevdiğiniz bir ürün hakkında onu neden sevdiğinizi, ne etkileri olduğunu kısaca yazarsanız yorumunuzu onu kullanmak isteyecek ya da merak edecek birileri de çıkacaktır. 세븐코어는 간단한 소감을 적어야지 너무 장황하게 길게 쓰다가 보면 사람들이 이 정보를 서로 소통할 수 없게 돼요. Bu Sevin Core'u yaparken bu yazdığımız yazıları kısa tutmalıyız. Çünkü çok uzun olursa bu sefer bunu okuyan kişi de sıkılacaktır ve bunu takip etmek de zor olacaktır. 너무 자세하게 쓴다고 생각하면 나도 반복해서 쓰기가 어렵고 다른 사람들도 그 내용 공유가 안 되기 때문에 가장 간단한 팁만 한 가지 적어 주신다고 생각하시면 돼요. Yani böyle çok üstüne düşünerek zorla uzun uzun yazmaya çalışırsanız bu sizi de zorlayacaktır. Sizin bunu devam ettirmeniz de zor olacaktır. Bunu okuyan kişiler de zorlanacaktır. O yüzden kısaca ve basitçe, en basit şekilde yazmayı ve bu şekilde devam ettirmelisiniz. 여러분들이 살면서 직장 생활이나 가정을 돌보다 보면 바빠서 주변의 지인들이랑 가족이랑 그렇게 자주 연락을 해보고 살지 않았잖아요. Siz normal yaşantınızı sürdürürken de işle olsun, ev işleriyle olsun, çalışma hayatıyla olsun, hepinizin yoğun hayatı var ve bu süreçte yakınlarınızla da belki sürekli olarak görüşemiyorsunuz. 애터미 제품을 사용하고 제품이 좋다고 생각하고 이 정보를 전달하고 싶다고 생각했는데 연락도 안 하던 지인들한테 갑자기 연락해서 얘기할 수는 없잖아요. Atom ürünlerini kullanıp beğendiniz ve bunu etrafınızda birilerine anlatmak istiyorsunuz ama uzun zamandır görüşmediğiniz arkadaşlarınıza ya da akrabalarınıza birden arayıp direkt ürün anlatımını yapmanız mümkün değildir, değil mi? 그리고 갑자기 연락해서 애터미를 얘기하다 보면 다단계라는 편견 때문에 내 연락이 차단당하거나 내가 상처받는 일이 생길 수밖에 없게 되거든요. Ve birden birini arayıp direkt olarak atomiden bahsedersek de olumsuz bir tepki alabiliriz, reddedilme yaşayabiliriz ve böyle olursa da bizim kalbimiz kırılabilir, üzülebiliriz, hevesimiz kırılabilir. 애터미 사업의 시작은 다시 인간관계십을 가지는 것부터 하는 거예요. Atomi işinin başlangıcında da aramızdaki insan ilişkilerini güçlendirmekten geçiyor. 여러분들이 애터미를 전달하려고 그러면 명단이 없으시잖아요. Siz
Atomi'yi bahsedecek kişiler listesini çıkarmaya çalışırsanız kimseyi bulamazsınız listeye yazacak. 그런데 내 지인들한테 안부를 묻는다고 생각하면 분명히 명단이 있어요. Ama arayıp konuşabileceğiniz, herhangi bir şeyden bahsedebileceğiniz yakınlarınızı düşünürseniz listeye bir sürü kişi çıkacaktır. 여러분들이 하루에 3명 안부 문자를 할 사람의 명단을 찾으시고요. Siz her gün 3 kişiye mesaj atabilecek 3 kişi listesi oluşturabilirsiniz. 잘 지내고 있는지 전화 통화할 사람 3명의 명단을 찾으셔야 해요. E, Nasıl, iyi mi diye sorabileceğiniz, arayabileceğiniz 3 kişiyi bulabilirsiniz. 그리고 하루에 3명은 최소한 얼굴을 마주하고 만난다고 생각하시면 돼요. Günde de 3 kişiyle yüz yüze böyle görüşüp konuşmayı yapabilirsiniz. 대단한 사람을 만나는 게 아니라 집 앞에 마트, 그리고 내가 잘 가는 매장, 내가 늘 생활권에서 만날 수 있는 사람들의 명단을 반복해서 만남으로 인해서 나를 기억하게 하는 거예요. Yani bu kişiler ekstrem kişiler olmasına gerek yok. Her gün görüştüğümüz ya da her gün uğradığımız marketteki biri olabilir. Her gün geçtiğimiz bir dükkanın sahibi olabilir. Basit kişiler, her gün bunlarla arada sırada görüşüp, düzenli olarak görüşüp kendimizi hatırlatmalıyız onlara. 저는 제가 이브닝 케어를 열심히 하고 제 피부톤이 맑아지니까 어느 순간 만나는 사람들이 왜 이렇게 얼굴이 요즘 좋아졌는지 물어보더라고요. Biz zaten ürünleri düzenli kullandığımızda, mesela özellikle evening care'i her gün kullandığımızda bizim cildimiz güzelleşiyor, cilt tonumuz eşitleniyor ve her gün birileriyle görüştüğümüzde de görüştüğümüz kişiler bizim cildimizdeki değişikliği fark ediyor. 그래서 제가 애터미 화장품으로 화장품을 바꾼 걸 얘기해 준 거예요. Ve onlar bize sorduğunda da ben kullandığım ürünleri Atomi ile değiştirdim diye onlara bunu söylüyoruz. 애터미 사업은 내 피부를 관리하고 내 건강을 관리하고 내가 주기적으로 사람들을 만나다 보면 상대방이 제가 사용하는 제품들을 궁금해서 써보고 싶어 하더라고요. Atomi işinde biz cildimizi güzelleştirip sağlığımızı iyileştiriyoruz ve her gün görüştüğümüz kişiler de bunları fark ettiğinde biz onlara bunu bilgisini vererek bunu anlatmış oluyoruz aslında. 매일 사람을 만나고 전화하고 카톡하는데 메시지 하는데 여러분들이 애터미 얘기 안 하셔도 된다는 거예요. Yani her gün bu birileriyle mesajlaşmamız, görüşmemiz, aramamız, buluşmamız gerekiyor ama her gün onlara Atomi'den bahsedin demek değil bu. 새로운 사람들을 매일 만나는 게 아니고 우리가 이렇게 세븐코어를 적다 보면 규칙적으로 반복해서 만나는 사람들이 생기게 돼요. Her gün farklı kişilerle buluşmak da değil. Bu Seven Core'u yaptığımızda düzenli olarak görüştüğümüz kişileri de bulmamız gerekiyor. 여러분들이 이걸 매일 진행하다가 보면 이 안에서 소비자가 늘어나는 게 알아질 수밖에 없게 되거든요. Siz bunları uyguladığınızda da zaten burada bu süreç içerisinde tüketicilerinizin de geliştiğini, oluştuğunu fark edersiniz. 박한길 의사님이 강의에서 이렇게 말씀하세요. Parkangil Başkan da eğitimlerinde şöyle diyor. 머리로 생각하고 고민하는 시간은 애터미 사업하는 시간이 아니라고. Kafanızın içinde düşündüğünüz, plan yaptığınız, sadece düşündüğünüz zamanlar, atomi yaptığınız zamanlar sayılmıyor. 내가 애터미 얘기하지 않아도 메시지하고 만나고 전화하는 시간이 애터미 하는 시간이라고. Ama atomiden bahsetmesek bile mesela birileriyle konuştuğumuzda, mesaj attığımızda, buluştuğumuzda atomiden bahsetmenize gerek yok. O zamanlar bile atomi işi sayılıyor. 여러분들이 지난 일주일 동안 애터미 사업을 어떻게 했는지 한번 되돌아보세요. Siz geçtiğimiz bir hafta boyunca vaktinizi nasıl geçirdiniz? Atomi için neler yaptınız? Bir düşünün, değerlendirin. 내가 과연
몇 사람한테 메시지하고 만나고 이 정보를 전달했는지. Bu sürede ben kaç kişiyle görüştüm, kaç kişiyi aradım, kaç kişiye bilgi verdim. 음. 그리고 여섯 번째는 오늘 내가 소비자에게 전달한 이 PV를 적는 거예요. Altıncı olarak da bugün kaç tüketicilerle görüştüğümde anlattığım ürünlerden kaçının satışını yapabildim, ne kadar puan kazanabildim. 저는 초창기 때 매일 1만 PV 이상은 꼭 전달해야 되겠다라는 목표를 설정을 했어요. Ben başlangıç zamanlarımda her gün 1.000 puan da olsa bir PV kazanacağım diye kendime hedef koymuştum. 그리고 제가 매출을 일으키지 못할 때는 우리 집 주방이나 욕실을 둘러보면서 우리 집에 필요한 제품을 통해서 매출이 일어나게 했던 것 같아요. Ve hiçbir satış yapamadığım günlerde de evimdeki eksiklere baktım. Neye ihtiyacım varsa evimdeki eksikleri tamamlayarak yine onları doldurdum. 우리가 남한테 팔아도 되지만 우리 집에 필요한 걸 나한테 팔아도 되는 일이잖아요. Biz başkalarına da satış yapabiliriz tabii ama kendi ihtiyacımızı alarak kendimize de bir satış yapabiliriz. 여러분들이 화장품 매장이나 생활용품 매장을 오픈했는데 매출이 없으면 가만히 있을 수 없는 일이잖아요. Siz diyelim bir kozmetik mağazası açtınız, bir mağaza açtınız. Orada bir satış olmazsa e, yapabileceğiniz bir şey var mı? 일곱 번째는 우리가 15일에 한 번씩 직급을 마무리하기 때문에 이번 분기에 일어난 매출에 대한 이 총 합산 금액을 통해서 내가 오늘까지 얼만큼 일을 하고 있는지 나 스스로 점검하는 거라고 생각하시면 돼요. Yedinci olarak da bu ayın toplam PV'si. Bizim kariyer dönemlerimiz 15 günlük kariyer dönemlerinden oluşuyor biliyorsunuz ve bu süreler içerisinde yapmamız gereken puanlar oluyor ve bunun içinde bu ay toplam ne kadar puan yapabilmişim, ne kadar satış yapabilmişim bunu takibini tutmak için. 그래서 우리가 이렇게 세븐 코어를 통해서 매일 하고 있는 일들을 점검하고 나 스스로 발전되는 하루하루를 지낸다고 생각하시면 돼요. Yani bu 8 adım sayesinde bizim her gün yapmamız gereken şeylerin takibini tutarak aslında nerede eksiğimiz var, neler yapmalıyız, bunu kendimizin görmesini, kendimizin fark etmesini sağlıyoruz. 다음 넘겨줘. 이렇게 한국에서 구체적으로 진행하는 거를 예시문으로다가 제가 오늘 단톡방에 올려드릴 거거든요. E, Şu anda Kore'de de bunu uyguluyoruz ve orada yaptığımız düzenli olarak paylaşan birinin örneğini size gösteriyorum şu an. 나의 오늘의 애터미를 이렇게 내가 간결하게 한눈으로 얼만큼 진행했는지 볼 수 있게 체크하시면 돼요. Yani bugün Atomi için ne yaptığımızı böyle tek bakışta görebileceğimiz kısaca yazıp bunun kontrolünü sağlayabilmemiz yeterli. 그리고 여러분들의 파트너가 이걸 따라 했을 때 우리가 이 안에서 함께 성장할 수 있는 거잖아요. Partnerleriniz de sizi görüp takip ederse beraber başarıya ulaşabiliriz. 우리는 어떤 개인의 능력이나 개인의 이 일과를 통해서 성공할 수는 없는 일이거든요. Biz çünkü böyle bireysel bir yetenekle ya da bireysel bir başarıyla ilerleyemeyiz. 이런 것들이 내가 진행하는 단톡방에서 인원이 많아져서 내 파트너의 단톡방으로 자꾸 분리돼서 넘어가야 우리가 이 안에서 결과를 이룰 수 있잖아요. Bu şekilde yaptıklarımızı gruplarda paylaşıp, partnerlerimizle paylaşıp, onların da bizimle birlikte yapmasını sağlayarak, çoğalarak, ekip olarak yaparsak bizim işimiz de hızlanır ve kolaylaşır. 저는 여러분들이 이 세븐코어를 구체적으로 진행함으로 인해서 올 한 해 안정된 멤버십을 통해서 소득으로 애터미로 전업하시게 되기를 바래요. Ben sizlerin de bu Seven Core'u uygulayıp e, ekibinizi e, daha hızlı bir şekilde çalışıp daha hızlı bir şekilde büyüyerek Atom sayesinde gerçekten kazanç elde ederek bunu işiniz olarak yapabileceğiniz konuma gelmenizi umuyorum.
이 코어의 핵심은 가장 간단 명료해서 이렇게 한눈으로 나도 점검할 수 있고 nugu나 다 따라할 수 있겠다라는 생각을 하게 만들어야 되는 거예요. Bu Seven Core'u yaparken püf noktası da böyle çok fazla uzatmadan e, yaptığımız şeyleri kısaca yazarak böyle tek bir bakışta hepsini görebileceğimiz, okuyabileceğimiz ve partnerlerimizin de bunu basitçe anlayıp takip edebileceği şekilde yapmalıyız. 내가 너무 디테일하게 이걸 장황하게 적다 보면 따라할 수 없다고 생각하기 때문에 파트너들이 함께 하지 못하게 되는 일이 생길 수 있어요. Eğer bunu çok detaylı ve uzun bir şekilde yazmaya çalışırsak partnerlerimizin de böyle gözü korkup hani yapamayacaklarını düşünürler ve takip etmeleri, yapmaları zorlaşır. 그래서 이렇게 하루에 세 명은 만나고 전화하고 메시지함으로 인해서 내가 늘 애터미에 열려있는 사업자가 되면 돼요. Bu şekilde kısaca her gün buluştuğumuz üç kişi, aradığımız üç kişi, mesaj attığımız üç kişi ve kullandığımız, izlediğimiz videoyu kısaca yazıp devam edebiliriz. 이해가 안 가거나 궁금하신 건 각자 직스폰서한테 다시 설명을 들으셔도 되고, 그리고 팀별로 저한테 미팅을 요청하셔도 돼요. Bunu nasıl yapacağınızı anlamadığınız noktalar olursa bunları ayrı ayrı sponsorlarınıza da danışabilirsiniz ya da grup olarak benimle ayrıca bir toplantıda talep edebilirsiniz. 제가 오늘 안내할 건 여기까지였고요. 마무리하겠습니다. Benim bugün anlatacaklarım bunlardı.